Tangata pai tērā tangata, Mori Rāpana, tino pai rawa atu. I tino manaaki i a mātou o Te Reo Tātaki i a mātou i Waitangi i ngā rā nei. Nā, e hia mano o Ngāti Ngahau i karapinepine atu ki Tauranga i ngā rangi whakatā nei mō te konohete One Love. I kaha ngā kaiwhakahaere ki te hāpai i te reo Māori i tēnei tau, anei rā a Rapaera Tāwhai. Kotahi aroha ki te marea. Kia whāngai anō te aroha, kia whāngai anō te kotahitanga kei roto ki tō mātou hapori, ā, otirā te motu whānui. Ko te reo Māori anō e whāngaia nei ki te hunga tae mai. Kua whai wā mātou ki te te hanga anō he rautaki ki te whakarauora reo kei roto i tēnei o ngā kaupapa. Kaua noa ki konei, engari i puta hoki ēnei tohu reo Māori ki Bay Dreams anō hoki. Ehara i te mea i whai pūtea tautoko, engari he mea utu noa e te kaiwhakahaere a Pato Alvarez. Nā runga anō i tōna whakaaro, tōna ngākau nui ki te reo me tēnei ahurea, tēnei ahurea nē, kua whāngaihia ia, you know, inā tau kua pahure, tēnei te whakahokinga mai o ōna whakaaro ki te iwi Māori kia, kia whakarauora anō te reo Māori kei roto i ōna kaupapa. Ko te painga hei tā ngā kaiwhakahaere he 20,000 tāngata ka tae mai ki tēnei o ngā konohete, nō reira he 20,000 tāngata ka rongo i te reo Māori. Ko te paina anō ko te kaiwhakamāori nō Tauranga Moana tonu. He momo whakarauoratanga i roto i te horopaki o Ngāi Taiohi, ā, o te hunga e hāereere ana ki wēnei o ngā, ngā konohete, ā, engari he kitenga pai, ā, kua tau pai te reo Māori i roto i wēnei o ngā, horopaki ōpaki. Me aro atu ki te mana whenua, me, me aro atu ki te reo o te kāinga. And koinā te, te āhuatanga nei o te reo, kia hāngai anō ki te, ki te whenua, ki te taiao o konei. Nō reira, koinā tōna tino hiahia, kia whāngai anō te reo Māori, engari ko te reo o Tauranga Moana te mātāmua o ōna whakaaro. Ko te hiahia anō kia nui noa atu te whai wāhitanga o te reo hei ngā tau e heke mai nei. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.